Ha llegado el momento de deleitarnos una agüita de naranja y un consomé delicioso. Ay, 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 ay. Los de la luz, chécalo, chécalo. Y con ese espagueti con queso y crema y una salsita, ay, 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 de lujo. Ya me dan ganas de volver a regresar al mismo lugar. Y esa tortita de calabaza con queso, ay, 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 deliciosa, muy, muy deliciosa, con un arrocito recomendada por la mamá de los doctores.